Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 7 tarík Jun ar cónibar 14 tarík Jun 2025-or bútore zedún hál háliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalluk gorí de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Beci zor donor zoriya 1400 kemfor mazé Rohingyar gór báñgi giyé goi. 22 zon nuwa Rohingya Teknaf bái Bangladecót aiyér de héçe BGB ye dóri félaiyé. Rohingya repatriation olla beci lamba rasta asé. 48 zon Rohingya Indiyar mazé registration óiye de héndilla Bangladecór mazé bola zuri duñrai diyé. Hóboror kúlasa. Kosbazar Rohingya kemfor mazé beci zor donor zoriya 1400 ottún bare beci Rohingyar gór bari ókkol báñgi giyé goi ar ussán ói giyé goi. Dui dinor bútore 53 án hainda báñge 33 án kemfor bútore. Uggúa manúic mara giyé goi dhabal foriyére ar thárar foriyére 11 zon manúic lussán óiye. UNHCR or hotá mutabek cómbar din. Hé doromoro beci zor donor zoriya Rohingya kemfor mazé beca beci muckilat ókkol aigiyé goi ar beca beci zorurot ókkol lager buli hoiyére add goijjé UNHCR e. E hóbor gán faa giyé de Asian Pacific torfóttun 6 tarík Jun 2025. Homos hom 22 zon Teknafor border bái Kosbazar Bangladecór mazé Bormáttu aiyér de héçe dóri félaiyé. Jun macór 5 taríkka házinna 14 zon hítara Abu Siddik Market hoó de Teknafor eriyar mazé bas steconor mazé boi tákkil de lot faa giyé. Ar hítarare BGB ye ítarar kostodir mazé loi giyé goi. Ar e hotágan hoiyé de Lieutenant Colonel Mohammad Asikur Rahman. Ar híba óiye de BGB r commissioner Teknafor Battalion 2. 14 zon Rohingya hítarar kostodir mazé loiyé, hítarare Bormar mazé wafes di feçáibolla prostab ókkol soler. Híbaye e hóbor gán hoiyé de Business Standard ore, 8 tarík Jun 2025. Goto 10 bosóror lóti fura duniyaye Rohingyar mamalare, Rohingyar tonkisore dekát asé Bormar mazé. Yián ekkán bodda humanitarian problem ói aiccé añárar thaimor mazé. The United Nation e bodda ekkán role play gorí aiyér Rohingya ókkolore modot goríyére. Kintu kessú kessú maincé beci tarif goré hítarar mehénnotore. Ar kessú maincé hoó de United Nation e beci aste aste ham gorér ar ítara gorér de ennan politically enough no buli hoó. Rohingya Muslim koum hoó de íba uggúa Bormar mazé minority group Rakhine State or mazé. Bout bosór lóti hítara luwa no za de endilla taalukot ókkol guzori aiccé. Discrimination ókkol, forók goragori ókkol guzori aiccé. 1982 mazé lóti ekkán kanuni guzori zonor zoriya hítarar citizenship hítarattún loi félai giyé. Hítara dec sára dec yíanor mazé tákito, because kiyólla buli hoilé e kanun híba bodoli zongonor zoriya. Hítarattún beca beci kuta haitta elomor access accíl, health care or access accíl, ar ítarattún lorasora goríte honó azadi no accíl. Bormar mazé, Bormar sorkar ar Buddhist majority ókkole Rohingya ókkolore golot torika loiyére saito ar Rohingya ókkolore manito de Bangladecóttu aiccé de uggúa bekanuni koum buli hoiyére. E híanolla buli Rohingya koum hínore somajottún, politics ottún dure rakíl. Rohingya ókkol bout bosór age lóti Bormar mazé táki baade yó hítarare somajor mazé, politics or mazé no golaito. E hóbor gán faa giyé de New Age or torfóttun 11 tarík Jun 2025. Yar bútore Indiyar Border Security Force e, BSF e, 122 zon Rohingya ókkolore Bangladecór mazé bola zuri lamai diyé. Héçe bútore 48 zon Indiyar mazé UNHCR or hañsé registration óiya. The Refugee Relief and Repatriation Commissioner, RRRC r office Bangladecór mazé confirm goijjé de May macór 25 taríkka hítara lot faiyé de 117 zon Rohingya ókkol Indiyattún aiyére Kosbazar forók forók kemfor mazé táker de endilla. Héçe bútore 43 zon UNHCR or hañsé registration goijjá accíl Indiyar mazé. Yar baade Jun macór 10 taríkka aró fañs zon lot faiyé Rohingya kemfor Teknafor mazé. E fañsó zon hítara yó UNHCR or hañsé registration goijjá accíl Indiyar mazé. Ar hítarare bola zuri Bangladecór mazé duñrai diyé Tenulia border or hañsottún Jun macór 4 taríkka. E hóbor gán faa giyé de New Age or torfóttun 12 tarík Jun 2025.